Halo teman-teman, selamat sore. Jangan lakukan hal ini jika kulkasmu pengen awet. Yang pertama, jangan membersihkan bunga es menggunakan benda-benda tajam ya teman-teman. Karena benda-benda tajam dapat melubangi sirkulasi saluran freon di dalam freezer tersebut. Untuk yang kedua, jangan menaruh makanan yang masih panas ke dalam kulkas. Karena ini akan menyebabkan kompresor bekerja lebih berat ya teman-teman. Dan sebisa mungkin kulkas jangan terlalu penuh ya kita menaruh makanannya. Dan yang terakhir ini penting banget, jangan terlalu maksimal ya dalam pengaturan suhunya, usahakan setengahnya supaya kerja kompresor lebih ringan. Dan untuk membersihkan saljunya atau esnya, kita matikan kulkas selama semalaman, biarkan mencair sendiri ya bun. Besoknya bisa kita bersihkan.